El sastre de Gloucester Beatrix Potter en la época de espadas y pelucas, y abrigos de faldones completos con solapas floreadas cuando los caballeros usaban volantes, y chalecos de paduazo y tafetán con encaje dorado. Vivía un sastre en Gloucester. Se sentaba en la ventana de una pequeña tienda en Bedgate Street, con las piernas cruzadas sobre una mesa desde la mañana hasta el anochecer todo el día, mientras duraba la luz. Cosía y recortaba, uniendo sus satenes y pompadures y cordones. Los materiales tenían nombres extraños y eran muy caros en los días del sastre de Gloucester, pero aunque cosía fina seda para sus vecinos, él mismo era muy pobre. Un hombrecillo anciano con gafas, con una cara demacrada, dedos viejos y torcidos, y un traje de ropa raída cortaba sus abrigos sin desperdicio, de acuerdo a su tela bordada. Eran muy pequeños los retazos y recortes que yacían sobre la mesa, demasiado estrechos para nada excepto chalecos para ratones. Decía el sastre un día extremadamente frío cerca de la Navidad. El sastre comenzó a hacer un abrigo de seda acordonada color cereza bordado con pensamientos y rosas, y un chaleco de satén color crema adornado con gasa y chenilla verde de lana peor para el alcalde de Gloucester. El sastre trabajaba y trabajaba, y hablaba consigo mismo. Medía la seda, la giraba de un lado a otro, y la recortaba dándole forma con sus tijeras. La mesa estaba toda cubierta de recortes color cereza, sin amplitud alguna, y cortado al sesgo. No tiene amplitud en absoluto. Ribetes para ratones y cintas para alborotos para ratones, decía el sastre de Gloucester cuando los copos de nieve caían contra los pequeños cristales emplomados de la ventana y bloqueaban la luz. El sastre había terminado su trabajo del día. Toda la seda y el satén yacían cortados sobre la mesa. Había 12 piezas para el abrigo y 4 piezas para el chaleco, y había solapas de bolsillos, puños y botones, todo en orden. Para el forro del abrigo había fino tafetán amarillo, y para los ojales del chaleco había torsal color cereza, y todo estaba listo para coserse juntos por la mañana. Todo medido y suficiente, excepto que faltaba justo un solo ovillo de seda torcida color cereza. El sastre salió de su tienda al oscurecer, pues no dormía allí por las noches. Aseguró la ventana y cerró la puerta con llave, y se llevó la llave consigo. Nadie vivía allí por las noches excepto pequeños ratones marrones, y ellos entraban y salían sin ninguna llave por detrás de los revestimientos de madera de todas las casas antiguas en Gloucester. Hay pequeñas escaleras para ratones y puertas trampas secretas, y los ratones corren de casa en casa a través de esos largos y estrechos pasadizos. Pueden recorrer toda la ciudad sin salir a las calles. Pero el sastre salió de su tienda y se arrastró a casa a través de la nieve. Vivía bastante cerca, en College Court, al lado de la puerta de College Green, y aunque no era una casa grande, el sastre era tan pobre que solo alquilaba la cocina. Vivía solo con su gato, se llamaba Simpkin ahora. Todo el día mientras el sastre estaba fuera trabajando, Simpkin se quedaba solo en casa, y también le gustaban los ratones, aunque no les daba satén para abrigos. Comillas miau, dijo el gato cuando el sastre abrió la puerta. Comillas miau, el sastre respondió. Simpkin, vamos a hacer nuestra fortuna, pero estoy desgastado hasta convertirme en un jirón. Toma esta moneda que es nuestro último cuartillo, y, Simpkin, toma una olla de porcelana, compra un penique de pan,
un penique de leche y un penique de salchichas y yo, Simpkin, con el último penique de nuestro cuartillo compra un penique de seda color cereza, pero no pierdas el último penique del cuartillo, Simpkin, o estoy arruinado y desgastado hasta convertirme en papel de seda, pues no tengo más hilo. Entonces Simpkin dijo de nuevo comillas miau y tomó la moneda y la olla y salió a la oscuridad. El sastre estaba muy cansado y empezando a enfermar se sentó junto al hogar y habló consigo mismo acerca de aquel maravilloso abrigo. Voy a hacer mi fortuna, será cortado el cerco. El alcalde de Gloucester se va a casar el día de Navidad por la mañana y ha pedido un abrigo y un chaleco bordado para ser forrado con tafetán amarillo y el tafetán es suficiente. No queda más en retazos de lo que serviría para hacer ribetes para ratones. Entonces el sastre se sobresaltó, pues de repente, interrumpiéndolo, desde la alacena al otro lado de la cocina vinieron una serie de pequeños ruidos tip-tap, tip-tap, tip tap tip, comillas, ahora que puede ser eso, dijo el sastre de Gloucester, levantándose de su silla. La alacena estaba cubierta de loza y ollas, platos con patrón de sauce, tazas de té y jarros. El sastre cruzó la cocina y se quedó completamente quieto, junto a la alacena, escuchando y mirando a través de sus gafas de nuevo. De debajo de una taza de té volcada vinieron esos divertidos pequeños ruidos tip-tap, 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 tip. Esto es muy peculiar, dijo el sastre de Gloucester, y levantó la taza de té que estaba boca abajo. Salió una pequeña dama ratón viva. Hizo una reverencia al sastre, luego saltó del mueble y se escurrió bajo el panelado. El sastre se sentó de nuevo junto al fuego, calentando sus pobres manos frías y murmurando para sí: el chaleco está cortado de satén color durazno, puntada tambor y capullo de rosa en hermosa seda floja. Fui sabio al confiar mi último cuartillo a Simpkin, 21 ojales de seda torcida color cereza, pero de repente, desde la alacena, vinieron otros pequeños ruidos tip-tap, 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 tip. Comillas, esto es sumamente extraordinario, dijo el sastre de Gloucester, y volcó otra taza de té que estaba boca abajo. Salió un pequeño caballero ratón. Hizo una reverencia al sastre y entonces, de todo el mueble, vino un coro de pequeños golpeteos, todos sonando juntos y respondiéndose unos a otros, como escarabajos en una vieja contraventana carcomida por gusanos. Tip-tap, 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 tip, y de debajo de tazas de té y de debajo de tazones y platos, salieron otros ratoncitos más, que saltaron del mueble y se escabulleron bajo el panelado. El sastre se sentó cerca del fuego, lamentándose. Comillas, 21 ojales de seda color cereza para terminar antes del mediodía del sábado, y hoy es martes por la tarde. ¿Fue correcto soltar a esos ratones? Indudablemente propiedad de Simpkin. Ahí estoy perdido, pues no tengo más hilo. Los ratoncitos salieron de nuevo y escucharon al sastre. Se fijaron en el patrón de ese maravilloso abrigo, se susurraron unos a otros sobre el forro de tafetán y sobre pequeños cuellos de ratón, y entonces, de repente, todos corrieron juntos por el pasaje detrás del panelado, chillando y llamándose unos a otros mientras corrían de casa en casa, y no quedó ni un solo ratón en la cocina del sastre. Cuando Simpkin regresó con el pipkin de leche, Simpkin abrió la puerta y entró de un salto, con un comillas grr miau, enojado, como un gato que está molesto, pues odiaba la nieve.
y tenía nieve en sus orejas y nieve en su collar. Por la parte de atrás de su cuello dejó el pan y las salchichas sobre la alacena, y olfateó. Simpkin, dijo el sastre, ¿dónde está Milo? Pero Simpkin dejó el pipquín de leche sobre la alacena, y miró con sospecha las tazas de té. Quería su cena de ratoncito gordo. Simpkin, dijo el sastre, comillas, ¿dónde está Milo? Pero Simpkin escondió un pequeño paquete en secreto en la tetera, y si se gruñó al sastre, y si Simpkin hubiera podido hablar, habría preguntado, comillas, ¿dónde está mi ratón? Comillas, ahí, estoy arruinado, dijo el sastre de Gloucester, y se fue tristemente a la cama. Toda esa noche, Simpkin cazó y buscó por la cocina, asomándose en los armarios y bajo el panelado, y en la tetera donde había escondido ese hilo, pero aún así, no encontró ni un solo ratón, y siempre que el sastre murmuraba y hablaba en sueños, Simpkin decía, comillas, miau, RWSSH, y hacía ruidos extraños y horribles, como hacen los gatos por la noche, porque el pobre viejo sastre estaba muy enfermo con fiebre, revolviéndose y girando en su cama de 4 postes, y aún en sus sueños murmuraba, comillas, no más hilo, no más hilo. Todo ese día estuvo enfermo, y el siguiente, y el siguiente, y que sería el abrigo color cereza en la tienda del sastre en vez de Gate Street. La seda bordada y el satén yacían cortados sobre la mesa. 21 ojales, y quién vendría a coserlos, cuando la ventana estaba enrejada y la puerta bien cerrada, pero eso no impide a los pequeños ratones marrones. Corren de un lado a otro sin ninguna llave por todas las casas antiguas de Gloucester. En lo exterior, la gente del mercado caminaba penosamente a través de la nieve para comprar sus gansos y pavos, y para hornear sus pasteles de Navidad, pero no habría cena de Navidad para Simpkin y el pobre viejo sastre de Gloucester. El sastre yacía enfermo durante 3 días y noches, y luego fue la víspera de Navidad, y muy tarde en la noche la luna trepó sobre los techos y chimeneas, y miró hacia abajo por la entrada hacia College Court. No había luces en las ventanas, ni sonido en las casas. Toda la ciudad de Gloucester dormía profundamente bajo la nieve, y aún Simpkin quería sus ratones, y maullaba mientras se paraba junto a la cama de 4 postes. Pero esta es la vieja historia que todas las bestias pueden hablar en la noche entre la víspera de Navidad y la mañana del día de Navidad, aunque hay muy poca gente que pueda escucharlos o saber lo que dicen. Cuando el reloj de la catedral dio las 12, hubo una respuesta como un eco de los campanazos, y Simpkin lo oyó, y salió por la puerta del sastre, y vagó por la nieve desde todos los tejados y aleros y casas de madera antiguas de Gloucester. Vinieron miles de voces alegres cantando las viejas rimas navideñas, todas las canciones antiguas que alguna vez escuché y algunas que no conozco, como las campanas de Whittington. Primero y más fuerte los gallos gritaron, comillas, señora, levántese, hornee sus pasteles, oh, Dilly, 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 suspiró Simpkin. Y ahora en un ático había luces y sonidos de baile, y los gatos vinieron desde el otro lado. Comillas, hey, dídole, dídole, el gato y el violín. Todos los gatos en Gloucester excepto yo, dijo Simpkin bajo los aleros de madera. Los estorninos y gorriones cantaban sobre los pasteles de Navidad. Los grajos se despertaron en la torre de la catedral, y aunque era la mitad de la noche, los zorzales y petirrojos cantaban. El aire estaba lleno de pequeñas melodías gorjeantes, pero todo era bastante provocador para el pobre Simpkin, hambriento en particular.
Estaba molesto con algunas vocecillas agudas detrás de una celosía de madera. Creo que eran murciélagos, porque siempre tienen voces muy pequeñas, especialmente en una helada negra. Cuando hablan dormidos, como el sastre de Gloucester, dijeron algo misterioso que sonaba como buzz, dijo la mosca azul, dijo la oveja, buzz y gritan. Y nosotros también, y Simpkin se alejó sacudiendo las orejas como si tuviera una oveja en su bonete. Desde el taller del sastre en vez de gato salía un resplandor de luz, y cuando Simpkin se arrastró para asomarse por la ventana, estaba llena de velas. Había un recorte de tijeras y un chasquido de hilo, y pequeñas voces de ratones cantaban fuerte y alegremente. 4:20 sastres fueron a cazar un caracol. El mejor hombre entre ellos no se atrevió a tocar su cola. Ella sacó sus cuernos como una pequeña vaca que loe. Corred, sastres, corred, y os tendrá a todos ahora mismo. Luego, sin pausa, las pequeñas voces de ratón continuaron: cierne la avena de mi dama, muela la harina de mi dama, ponlo en una castaña, déjalo reposar 1 hora, comillas, miau. Miau, interrumpió Simpkin, y arañó la puerta, pero la llave estaba bajo la almohada del sastre. No pudo entrar. Los pequeños ratones solo se rieron e intentaron otra melodía. 3 pequeños ratones se sentaron a hilar. Pasó la gatita y se asomó a mirar. ¿Qué hacéis, mis finos hombrecitos, haciendo abrigos para caballeros? ¿Puedo entrar y cortar vuestros hilos? ¿Oh, no, señorita gatita? Nos cortarías las cabezas, comillas, miau. Miau, gritó Simpkin. Comillas, Heidi Ledinqueti, respondieron los pequeños ratones. Heidi Ledinqueti, Poppet y Ped. Los comerciantes de Londres visten de escarlata, seda en el cuello y oro en el dobladillo. Así marchan alegremente. Los comerciantes hicieron clic con sus dedales para marcar el tiempo, pero ninguna de las canciones complació a Simpkin. Olfateó y maulló en la puerta de la tienda. Y entonces compré un Pipkin y un Popkin, un Slipkin y un Slopkin, todo por 1/4 de penique, y sobre la alacena de la cocina añadieron los groseros ratoncitos. Comillas, miau. Rasguño. Rasguño arañaba Simpkin en el alféizar de la ventana, mientras que los pequeños ratones adentro se pusieron de pie de un salto, y todos comenzaron a gritar al unísono con voces agudas, comillas, no más hilo. No más hilo, y cerraron las contraventanas y dejaron fuera a Simpkin, pero aún a través de las rendijas de las contraventanas podía oír el clic de los dedales y las pequeñas voces de los ratones cantando, comillas, no más hilo. No más hilo. Simpkin se alejó de la tienda y se fue a casa. Reflexionando en su mente, encontró al pobre viejo sastre sin fiebre, durmiendo pacíficamente. Luego Simpkin avanzó de puntillas y sacó un pequeño paquete de seda del tetera, y lo miró a la luz de la luna, y se sintió bastante avergonzado de su maldad en comparación con esos buenos pequeños ratones. Cuando el sastre despertó por la mañana, lo primero que vio sobre la colcha de retazos fue un ovillo de seda torcida de color cereza, y junto a su cama estaba el arrepentido Simpkin. Comillas, ahí, estoy desgastado hasta convertirme en un jirón, dijo el sastre de Gloucester, comillas, pero tengo mi hilo. El sol brillaba sobre la nieve cuando el sastre se levantó y se vistió, y salió a la calle con Simpkin corriendo delante de él. Los estorninos silbaban en las chimeneas, y los zorzales y petirrojos cantaban, pero cantaban sus propios pequeños ruidos, no las palabras que habían cantado en la noche. Comillas, ahí, dijo el sastre, tengo mi hilo.
pero no más fuerza ni tiempo que servirá para hacerme un solo ojal. Pues hoy es el día de Navidad. Por la mañana el alcalde de Gloucester se casará al mediodía y donde está su abrigo color cereza desbloqueó la puerta de la pequeña tienda en Bedgate Street y Simpkin entró corriendo como un gato que espera algo. Pero no había nadie allí, ni siquiera un pequeño ratón marrón. Las tablas estaban barridas y limpias. Los pequeños extremos de hilo y los recortes de seda estaban todos ordenados y desaparecidos del suelo, pero sobre la mesa de alegría el sastre dio un grito ahí, donde había dejado simples recortes de seda, yacía el abrigo más hermoso y el chaleco de satén bordado que jamás hubieran sido usados por un alcalde de Gloucester. Había rosas y pensamientos sobre los revestimientos del abrigo, y el chaleco estaba trabajado con amapolas y asianos. Todo estaba terminado excepto por un solo ojal color cereza, y donde faltaba ese ojal, estaba prendido un pedazo de papel con estas palabras en letra pequeñita: no más hilo. Y desde entonces comenzó la suerte del sastre de Gloucester. Se volvió bastante robusto y se volvió bastante rico. Hizo los chalecos más maravillosos para todos los ricos comerciantes de Gloucester. Y para todos los caballeros distinguidos de los alrededores. Nunca se vieron tales volantes, o puños y solapas bordados de tal manera, pero sus ojales fueron el mayor triunfo de todas. Las puntadas de esos ojales eran tan precisas que uno se maravilla de cómo pudieron ser hechas por un anciano con gafas, dedos torcidos y un dedal de sastre. Las puntadas de esos ojales eran tan pequeñas que parecían como si hubieran sido hechas por pequeños ratones. Fin.